Какую бы отрасль нашей культуры ни взять, там совершенно фундаментальный труд. Если литература, то это «Тангыра», эпос. Если это наука, то происхождение удмуртского народа. Если это чисто духовная сфера, переводческое дело, это, конечно, Библия. Михаил Атамановлэн книгаеныз тодматсконын вань вераськисьёс пусйизы авторлэсь удмурт культура, история, тодос удысъёсын бадӟым инты басьтэмзэ. Удмурт калыклэсь кылдэм историзэ, воршуд нимъёссэ, ас нимъёссэ, инты но шур нимъёссэ, калыклэсь сям-йылолъёссэ, дӥськутъёссэ, осконъёссэ, вераськетсэ эскеронъя Михаил Атамановлэн трос научной ужъёсыз нимаз поттылэмын. «Происхождение удмуртского народа» книгаяз автор вань со тодонъёссэ огазея. Та книгаын огазеямын трос тодослыко удысъёс, научной удысъёс шуиськомы ини. Отын кыл ласянь но лингвистикая, археология, этнография и антропология. Солэн, та адямилэн, сыӵе котьма ласянь адӟонэз, шӧдонэз тани та книгаын адӟиське и мур со. Михаил Атамановлэн «Происхождение удмуртского народа» монографиез потӥз 2010-тӥ арын. Выль издание тодослыко материалъёсын ватсаса поттэмын. Книга наукаен вырисьёслы гинэ чакламын ӧвӧл, огшоры лыдӟись понна но тунсыко. Мылкыд карисьёс шедьтозы валэктон, кыӵе воршудысь потэмын соослэн выжызы, кыӵе вакытэ но кытын улыны кутскизы удмуртъёс, ма муген кӧчылӥзы одӥг интыысь мукетаз. Туж тунсыко солэн лэсьтэмын озьы ик, удмурт кылын пӧртэм-пӧртэм асэстэм кылъёслэн кутӥськемзы но, со ваньмыз герӟаськемын удмурт калыклэн историеныз. Кин ӵош со улэмын, кытын соин ӵош улэмын, соосын ӵош улэмын, и вот кызьы пыремын со кылъёс удмурт кылэ. Михаил Атаманов та книгаез пыр тодматэ мукет калыкъёсты дуннеысь одӥгез вашкала этносэн, удмуртъёсын. Светлана Кибардина, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Я так открываю.